Les secrets d'une langue. L'expression « découvrir le poteau rose », c'est-à-dire dévoiler un secret pourtant bien gardé, percer un mystère, mettre à jour une vérité jusque-là bien cachée. S'il est une expression qui divise les auteurs, c'est bien ce poteau rose. Ils sont d'accord pour faire remonter la locution au XIIIe siècle. En revanche, ils ne le sont déjà pas sur la façon de l'écrire, rose au singulier ou rose au pluriel. Poteau rose au singulier. Pour l'écrivain Benjamin Le Goharan, aux environs de 1830, il s'agirait du récipient où une dame met le rose qui lui sert à colorer son teint, l'ancêtre du fard, du fond de teint, le pot contenant l'un des secrets de sa beauté. Le poteau rose au pluriel à présent. Pour Alain Ray, l'un des auteurs du dictionnaire de référence, le Grand Robert, selon toute probabilité, il s'agit d'une dérive à partir du verbe découvrir, c'est-à-dire enlever le couvercle et trouver un secret. Un sens renforcé par le choix des roses qui évoque selon lui une préparation particulièrement rare ou mystérieuse. Troisième origine, qualifiée par les autres auteurs de fantaisiste, celle de Maurice Rat que nous citons souvent dans cette chronique. Le poteau rose serait un pot de fleurs contenant des roses et sous lequel on cachait un message, un poème ou un billet doux. Quant au grand spécialiste Claude Dunton et sa puce à l'oreille, lui préfère finalement ne pas se prononcer. Alors, la rose ou les roses, le fond de teint, le secret caché ou le billet doux, on le voit, cette expression de poteau rose a su conserver jusqu'à nos jours bien des secrets.